Guys, malaki to guys. Yung malaki to, malaki. Yeah. Sige lang. Eh, malaki nga, malaki. Alok. Hindi, ano mo, ban. Pag mong persen. Grabe, laki. Yun. Wow. Champion na naman. Abo. Ayos. Champion. Champion na naman. Grabe. Ang laki. Nakawala na. Wala na. Hindi mo uli laki bagos. Pakain nyo. Sapin. Dapat sapin. Grabe, laki guys. Ito, laki. Ay, namatay. Yun oh. Laki guys oh. Harap mo nga. Okay. Grabe, laki. Matanin na to. Okay. Pasok natin dyan sa ano o doon lang sa ano? Dito Pasok pa. natin sa net mo? Dito lang mo lang. Baka tatanong dyan. Patalon yan dyan. Ganito lang. Dito sa net. Sige. Lima ko na yan. Grabe oh. Sirati mo talaga boy. Sige, ilak mo. Tak mo. Siya naghagis na doon. Oo. Hindi oh, si Ay, Papa. si ano? Umala na yan, mga bangos na yan. Ha? Umala na rin tanghali na. Oo. Oh, ano masasabi mo? Paldo. Ha? Paldo ang bayad din. Chat mo na. Sino mo batiin mo? Ako. Ha? Hindi. Yung dalawa ni Papa. Shout out kanino? Kay... Kanino? Juma... Anak na. Jerry. Ha? Kay Jerry na naman. Puta, paborito niya talaga si Jerry. Ay, binigyan niya akong pulang Laki oh. Oo, laki. Paritirap yan. Laki oh. Tilang bangas oh. Tirap Ito yan. rin, no? Wala. Kurang-kurang 2 kilo. Magit. Ano na yung ano? Yan oh. Oh, Ang laki ng bangas oh. Ayan. Ayan, tilapia. Ito nakahuli oh. Ito, ano, maliit na ano, na anglers namin. sabit.